Unsa na? Unsa na po na ni mong chinilas ni Jeric? Ba, magpalo na po karon. Unsa ni oh? Oh, unsa na po na nimo oh? Unsa na po na nimo ha? Unsa na po na nimo? Hala ka. Oh, Jeric oh, hala sige. Oh, kita na usab. Gi. Hala Jeric oh. Hala sige, bahala ka na. Mabunalan na sa kan Jeric ron. Hala. Paluy-luoy ra ba din ka? Hala Jeric oh. Sinilas nimo gikaon. Kalayo ra ana dito oo. Imo jud nang gi kuha og gikit-kit. Yan saon na nimo ron? Masagpaan na sad karon. Ha? Masagpaan na sad ka. Hala jud ka. Oh. Hala jud ka na. Hala. Oh, bahala ka diha. Dili ko mulaban nimo. Bahala ka diha. Mapalo na sa karon, anaon ka ni Jeric. Hala. Kit-kit na sana nimo. Na, pila na ka chinilas nimo ha? Hala. Hala. Bantay jud karon kanang chinilas oh ni Jeric kala ka. Bantay ka na ron oh kani oh. Oh, gi. Gi, kit-kitang tiwas. Hala ka na oh Jeric oh. Hala. Oh, sige. Hala. Hala Jeric oh. Bantay ka na ron. Hala ka. Imo na sad nang gikit-kit. Hala ka. Oh, paloy-loy ka, paloy-loy ng naong nimo. Paloy-loy ng naong nimo. Unsa? Paloy-loy ka. Yan saon na nato ron? Ha? Saon na nato ron? Git-git naman po na nimo. Lo. Hala, Jasper ka. Bantay ka ron, ana, lo. Ang chinilas, oh, lo. Paloy-loy ka. Hala ka. Hala, dyan ka, chinilas, oh, hala. Jeric ko. Kit-kit na po ni mo. Napulo na imong gikaon. Maglain na sa nantiyan ni mo ron. Kasi paloy-loy ng naong ni mo ha. Bantay ka ni Jeric, Enigmata. Bantay ka. Bahala ka diya. Bahala ka paloy-loy oh.